chenro mabiro muonyo omenda maromo milion 60 koyango chenro no gwenge ma Navakholo. Gavana ma kaunti ma Kakamega Fernandez Barasa owacho ni chenro no biro konyo e ting'o malo chumi kod chal mar ngima mar joma mine, rowere, mond liete kod jogo mani kod ng'ol, kaachiel kod jogo mosejwang' kuom kinde malach. Leo tunaacha hapa 5 million Kenya shillings. Kila wodi itakuwa inapokea shilingi milioni 1. Na tumesema ya kwamba zile vyama 20 kila chama itakuwa inapokea shilingi 50,000. Na yote tunapatiana Navakholo leo. Tukitoka hapa tutaingia Butere. Butere tutapatiana shilingi milioni 5. Tukitoka Butere tunaingia Khwisero. Khwisero tunapatiana shilingi milioni 4. Kutoka Khwisero tunaingia Ikolomani. Ikolomani shilingi milioni 4.